Roedd Gareth yn ddewin, ond oedd e ddim yn ddewin da iawn, oedd e jyst ar fi'n dysgu. Ond roedd gyda fe dasg i'w chyflawni. Chi'n gweld oedd Gareth wedi clywed stori am y gwely a brecwast yma ym Metws y Coed. Roedd drwy chwar yn perthyn ar y gwely a brecwast yma. Ac oedd Gareth wedi clywed bod pethau'n mynd ar goll yn y lle yma. Felly, oedd e eisiau ffeindio mas mwy. Nath e fwcio ei hun i fewn i aros noson yn y gwely a brecwast. A pan gyrhaeddodd e'r tŷ mawr, cafodd ei ddangos lan y star gan y ddwy chwaer yma. Ac oedd y ddwy chwaer yn dal iawn gyda gwallt hir, sidan, du oedd yn sgleinio, a'r bysedd hir yma gydag ewinedd yn sgleinio arnyn nhw. A dangoson nhw Gareth ei stafell wely, gwely mawr, cynnes a'r tân oedd yn goleuo yn y grat. A wedyn, jyst cyn iddyn nhw adael yr ystafell, trodd y chwiorydd at Gareth a phwyntio at gwpwrdd bach oedd ar bwys y gwely. Beth am i ti roi dy bethau gwerthfawr di yn y cwpwrdd na, medde'r chwiorydd. Gwenu ar Gareth ac allan â nhw. Wel, arhosodd Gareth yn ei wely, nes bod y tŷ yn tawelu o'i amgylch, a ni ath ei gysgu. Arosodd e yno, ac o dan ei glistog oedd e'n dal cyllell yn ei law. Tawelodd y tŷ. Clywodd e canol nos yn dod. A wedyn, yn ystod amser tawelwch y noson, clywodd e sŵn crafu yn dod o'r simne. Ac edrychodd Gareth allan o un llyged. A gwelodd e yn ymddangos o'r simne pawen hir, du, sidan, gyda chrafangau hir sgleiniog arno fe. A wedyn, pwp allan o'r simne, neidiodd cath fawr ddu. A wedyn, un arall. A dyma'r ddwy gath yma yn dechrau cerdded o amgylch stafell gwely Gareth yn arogli, popeth. A wedyn symudodd un o'r cathod tuag at y cwpwrdd ar bwys y gwely. Ymestynnodd ei thawen hir du tuag at y cwpwrdd a neidiodd Gareth allan o'i wely, cymryd ei gyllell a torri pawen y gath. A roedd sŵn ofnadwy a wedyn diflannodd y ddwy gath lan y simne. Ond ni gysgodd Gareth dim un chwink y noson honno. A'r bore wedyn, aeth e lawr i gael brecwast. Ond dim ond un o'r chwiorydd oedd yn syrfio brecwast bore yna. A dywedodd Gareth wrthi hi, sut mae dy war di? Gobeithio mae hi'n iawn bore yma. O, medde'r chwaer, dyw hi ddim yn teimlo'n rhy dda heddi. O, drian arni hi, medde Gareth. Wel, dwi'n ddoctor, felly beth am i fi, fe ni weld hi. Nid oedd y chwaer yn gallu dweud unrhyw beth, felly dyma hi'n mynd â Gareth i fewn i'r stafell gefn, a dyna lle roedd y chwaer arall yn eistedd yn y gwely gyda'i gwallt hir du o'i hamgylch hi a'i dwylo hi o dan y clustog. Gai weld y law di, medde Gareth, ac oedd dim dewis gyda hi. Cymerodd ei llaw allan ac wrth gwrs roedd rhwymen o'i amgylch. Cymerodd Gareth ei llaw hi a gwasgu e jyst tamed bach. A dyma hi'n gwingo gyda phoen. O diar, medde Gareth. Gobeithio bydd dy llaw di'n gwella'n fuan. Neu falle dyle fi weid, dy bawen di. A dyma'r ddwy chwaer ar un pryd yn hysian, yn union fel y cathod. Wel, medde Gareth. Mi rydw i wedi dod o hyd i'ch cyfrinach chi yn dydw i. Felly, dyna'r digon arni hi. Dim mwy o ddwyn, neu ddyweda i wrth pawb y Metws y Coed, taw chi yw gwrachod sy'n gallu troi eich hun i fewn i gathod gyda'r nos. Chi'n cytuno? Wel, cytunodd y ddwy war. Doedd dim dewis gyda nhw nag oedd. Ac aeth Gareth ar ei ffordd, wedi cyflawni ei dasg. A mae'n rhaid i fi weid, mae yna nifer o lefydd nawr y Metws y Coed sy'n ei gwely a brecwast, a dyw pethau byth yn mynd ar goll yno. Felly mae'n siŵr bod y ddwy chwaer wedi dysgu eu gwers nhw.